Irane bilding óite, airport óite, zedún hás habar asé, Israile uri uri mari din. Tar baade Netanyahur báiyor uddá kor hótom gorí félaiye. Kiccú nai hérar. Óto ene in boro plan, in boro plan. Óto ene hótom gorí baade Israilottú uri ai ar mari no faribo de, tolla uri zaáñsor mazé hámla goijjé Amerikanor. E Amerikanor fai zaáñs de hótom gorí félaibo Allah en hoi toratori. Amerika nize baze córme salantar no goródde, salantar ói giyé goi. Hono super power nai, ar kiccú nai ar Amerikanottí. Halas. Buijjó né? Etekkal bol goijjíl de, musolmanore maijjíl de, sundor gorí Israilor zaga loi, 31 ekada zaga loi. Híyanore no bafe Donald Trump e. Óto ene, ítar dilor mazé no accíl de Ayatollah Khomeini re mari, Ayatollah Khomeini re mari, suni za gorí, Iran loi asé mui boirok gorim, duniyar modde hén sui accíl. Lekin Iran no tiya. Buijjó né, Iran no tiya, Iranottú zuit ói giyé goi, Israilor uore hámla gora bai de iyanot. Irane kuare zap fura golai diye. Uggwá uddá rakí, ruki no fare mizail ín. Hypersonic mizail. Kengori rukibo ín? Buijjó né? Ekkuare decótti, Israilor decór bútotti duar baha uiththé. Faní gora bandila duar baha uiththé darit. Ín uri aibi aró, ekkán ekkán uri aiccé. Buijjó né? Ekkán ekkán uri aiccé, duar baha uiththé, duar baha, bolar baha dóilla. Faní gorí félaiye, dóngco gorí félaiye meçi uddá. Israilor koum ibár mazé híjrot óiye dé beggín, ezzon uddá nai decór bútore. Beggín rasta rasta fare fare. Hon hore hon fatta sára. Netanyahu asé niyoli no fare, Netanyahu de mori giyé goi, híndilla hoito sáruwa. Netanyahu bái de mori giyé de yián Amerikane confirm goijjé. Buijjó né? Ín bilkul sóiyi. Yá ducmon ókkole, Yahudi ókkole video hín niyalai aníbo diya. Amerikar ttu niyalai no foribó, oinno dece niyalai aníbo le. Saiyó na, tuáñre ek hotá hoilám, video, keén keén video ókkol niyoli aibó, hoór né ehón, kiyólla? Amerikar ttu háribar zone ar hone mikká, te hín te zaáñs loi ar lorai gorí nai. Israilor dec de hótom ói giyé goi. Tar ostoror mal uddá hótom gorí di félaiye. Tar ostoror mal uddá hótom gorí di félaiye, sak gorí Irane. Te Irane ekkuwa sari iwa Israilor muka. Irane hoi fare Israil hámla goríbo de yián. Sundor gorí gorí diye Irane ekkuare. Buijjó né? Ebbe sundor gorí, hodún moijjé, hodún no more, hín uddá uri aibo de. Óto ene, tarfore na Donald Trump olla óibo de kes, saiyó na, hondilla gorí goríbo de kes yián. Agottí maijjé de tolla. Óto ene, sóna duniyar mazé Hamasor uddá dite zasé, ar duniya duiyan dece super dec bole ki? Aziya 11 tarík, 3 mac, 2026. Yá baade Sóitan adde Amerikan Iblis, Israil, tennane beiman, duniyar mazé hone mikká nai. Beci maincé komentor mazé sual gorer, tará cambor mazé lekí de, inore sual gorer, zuab nai. Zuab kengori di faribo? Iranor zaáñs ekkán maijjé buli hoi duniyar mazé agura tuli dahá, Amerikanor nevi maijjé de yián kiyólla tuli no dahá, sual goredde, zuab nai. Amerikanor military edún maijjé de hér bútore hoódde ki Amerikanottú 17or uore military maijjé héen gor. 1000or uore military maijjé buli hoi sual goredde, yiánor mazé kiyólla zuab nai. Hotá hotá no aiyér. Hé? Sual goredde maincé, Falistinor mazé bombari no goribi né ar, manúic no maribi né ar? Iran loi kiyólla lorai gorór? Falistinor mazé zai bombari gora foribo, manúic mara foribo zottí, híyanore sual goredde zuab nai. Falistinor mazé bombari gora kiyólla, misail mara kiyólla hótom gori felaiyos? Há? Falistinor mazé de kessú nai, hono misailo nai, hono lorar fóso nai. Falistinor maincé de tolle mukabela goredde yó nai. Hér zai de edún gori kiyólla misail mailli, manúic mailli? Héen goille zuab nai. Hone Sóitan Iblise, Amerikane. Buijjó né? Tóile Iran loi ar dengori zuddó gorí buli hoór, larái gorí buli hoór. Fissá gela zor goi, héngori sual gorédde, honó zuab nái. Tor military hodún moijjé, cótor uore kela dahór. Mane Iranottí zaáz ekkóta maijjé buli hoói, military moijjé buli hoói, yáde social media mazé tui engori dahór de no Iblise. Yá baade hoódde ki Irane aijjó to honó átiyar estemal no goré, tura átiyar ena estemal goijjé. Toi Irane to zaáz kengori mari failló? Hín ekkena gorí tulí de hásana social media mazé. Héng hoilé honó zuab nái. Hár? Iblisor, sóitan Iblisor, Amerikanor. Buijjó né? Saiyó. Yá baade hoódde ki, tui Iran loi larái no goríbi ni? Iran loi larái gorá foribó de tottú hámaká. Héng hoilé honó zuab nái. Donald Trump-e company, Donald Trump-or company-ttí átiyar niyala dibolla buli hoi sign goijjé. Átiyar lager buli hoi sign goijjé. Ure saádde company-ye zuab diyé de ki átiyar furai giyé. Ama, ettór ekkán Amerikan. Átiyar in hore furaili tui? Israelore dite dite furai giyé né honó tottú átiyar? Falistinore maitté maitté honó furai giyé né honó átiyar? Tottú de honó átiyaror baha nái. Átiyaror honó de asé, moidan nái. Hín to banaiyé de, company banaiyé de átiyar. Hín de loile maitté maitté átiyar de furai giyé goi, tui amotto sign gorí átiyar magile company átiyar honte dibo? Sual goille honó zuab nái. Buijjó né? 1000-or uore military moijjé, dahádde 100-or uore military moijjé buli hoi. Bout bosór baade Falistinor koum hodúnore maitté maitté tor zasé fous, Amerikanor Iblisor fous, 1000-or uore kengori fous moijjé ibát Irane mari zul gorí felaiyé. Hé didin baade hoódde ki Donald Trump-e hoódde more sign goijjé, mui sign gorí di, more company-ttí átiyar niyalai do. Company hoódde mottí átiyar furai giyé. Yá to Amerikane duniyare óccuk gorí buli hoór. Yá to Hamasore uddá óccuk gorí no faribo ar. Hamasore uddá nain gorí no fare. Israelottú tura mura átiyar asé, ure Iranore hamla gorí no fari, Iranore dorai, Hezbollahre zasé hamla gorer. Hezbollah ye gorí der. Kala botar to, Iranore de no farer. Iranore maille, faille, Iranore maille de hótom gorí felaibo aró. Mane, to Hezbollahre kala maror. Iranore massá nai goile zuab nai Israelor sóitanor Iblisor. Buijjó né? Yá keén óibo? Tui aró sual goródde ki, Biyanmar loi adde larái gorí ziti no fare, dugga mari no ni tui? Honó zuab nai, muk dahái no fare duniyait ar honí mikká. Tui edugga decor mazé larái goijjé buli Afganistan loi ziti no faros. Tui Iran loi kengori zitibi? Irane de aijjó átiyar estemal no goré, tottú átiyar furai giyé buli hoór. Keén óibo de yá? Iranor átiyaror baha de átiyaror bancál estemal no goré. Irane tolloi nain goríbolla, tolloi zasé, tui hodugga átiyar banai de, inore suic gorí estemal gorí, hedugga átiyar te banai de toiyar gorí aijjé. Te Irane de aijjó átiyar estemal no goré, tottú kela átiyar furai giyé, keén goríbi de yá? Honó zuab nai. Te duniyar mazé lenda funa ói giyé goi hone? Amerikanor sóitanor Iblis. Buijjó né? Sóitanor Iblis ite lenda funa ói giyé goi de, endilla lenda funa halas ekkore duniyar botti. Buijjó né? Allaye sailé héen gorí fare diya. Buijjó né? Allaye sailé héndilla gorí fare diya. Ótoi né? Rusor átiyar no, Sinar átiyar no, maincé hoódde Iranore Rusor átiyar diye, Sinar átiyar diye no. Honódin no de átiyar endilla, átiyar kina fore de. Iranottú kina no fore fán, Irane bolar bahadul gorí banai aijjé. Bolar bahadul gorí banai aijjé, lekin Iran adde, Rus adde Sinaye zedún network lage, technology mazé zete dilla network lage, ete dilla network Iran adde, turo Rus adde Sinaye diye. Amerikan dhoin háiye. Buijjó né? Zeddúr zai, zongolor bútore zai, faáror bútore zai, mara foredde héçiyar network Rus ar de Cinaye diyé. Hétolla Iran bicí thora asé, ziín network Rusottí asé, Cinattí asé. Otóine Cinaye ar de Ruse átiyar diyé de no, Iranoré. Iranottí foila sátor mazé bol óiye de ki abar né network Amerika no hoi faijjé iín. To Rus ar de Cinaye átiyar diyé de no to. Honíkka hoi no faribó yíanot. Tóile Irane ki loiyé? Network Cinar ar de Rusor. Tóile Amerikanar aró rot báñgi giyé goi. Edún pilin féler, edún nibir mazé zai átiyar féler, beggín network or bol, buijjó né? Teknolojir network or bol, sel lainottí beggín Iranoré uitará der. Cinaye ar de Raciyaye. Amerikan mumikká guli ai no fare, ziti no fare ar. Otóine zitilé Amerikan pilin hábeler, zaáz hábeler. Otóine kalla network or bol beca beci Rus ar de Cinaye diyé. Kalla Cinaye ar de Rus hoi fare, Irane load gorí banaiye de átiyar iín. Átiyar honíkkattú luwa no forer. Tóile loiyé de átiyar iín maribólla network hattí Cinattí ar de Rusottí. Dunú zone network diyé. Sel lainor network ókkol. Buijjó né? Ki suni za ma bola. Amerikane dóri no fare, zongolor bútore zai hínti átiyar tuli ar de marer. Hon zagar mazé, hon zagattí átiyar tuler, hínti network or bolle ar de átiyar tuler. Ar honíkka net no lager. Amerikan gol hái giyé. Otóine 1000-or uore mari félaiye Amerikanor fos. Tarfore yó hoóde 3800-or uore hoóde fos mojjide héngori ar de bokwas gorér. Buzí tuzí faron né kessú? Eé, keén laiggé? Eé? Yattí aró gol há foribó né ar? Tui to duniyattú fúrai zaibi goi mumikká, yá doradde, mumikká loillé mosibot óibo, edún fos mori, átiyar zettór modde fúrai giyé goi, onorá buzí faron né yían? Onorá yían no táiye de ki Amerikar átiyar no fúra de yían, fúrai giyé goi. Buijjó né? Fúrai giyé goi de. Hodún átiyar banai faribó báiyain? Hodún decóre luksan goijjé, ekkán zagar modde íte nain gorí zai faijjé né? Bana Hamas loi ete nain gorí no fare, Hezbollah loi ete nain gorí no fare, Houthi group loi ete nain gorí zai no fare Yemen loi. Há? Iran loi amottor nain gorí buli Iran ode yá cúru goijjé de, to Iran ottú bolar bahádur gorí banaiyé de ín hora átiyar. Há? Aijjó 1000, 2000 átiyar estemal goijjé de Irane. Lak lak, edún lak lak, miliyan miliyan átiyar banai zoma gorí de Ayatollah Khomeini ín hore. Tóile Amerikanottú mumikká aite báfa no forer ekó. Teknoloji de Rusor ar de Sinar beggín. Iranor banai de átiyar estemal goríbolla. Zedún military mari félaiye ehón giyar. Amerikanor, Amerikan gol háibo de, ante gol de hái giyé goi ehón. Furi mas mara moribo de, Falistinor koumore zendilla maijje hindilla. Tar bade Israel hótom ói zaibo goi. Israel hótom ói zaibo goi, gura Amerikano hótom ói zaibo goi, hálot de endilla ói giyé goi. Tóile eddúror mazé hoitó saár modde ki buzó né? Eddúror mazé Amerikan hóri giyé goi yá, eddúrot. Aijjó átiyar estemal no goré Irane. Aijjó estemal no goré. Hínor buzí, hálot buzí. Yá Donald Trumpor matá sai moror bari uijjé. Buijjó né? Ín ki goillí tui? Há? Yá Israelor hálot ki óibo? Keéngori basaiyum hoódde hotá yían. Yá Israelore duniyar moónti boila, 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 yá bolai mara mar no maribi yá. Tottú de basa foribó ekó. Loiyé ibát. Ibát loiyé. Buijjó né? Ibár mazé loiyé. Sai táko na. Buijjó né? Gelde háliya Irane ze mizail ín maijjé, hín kessú no dahá uwa. Há? Fattára fattára ói giyé goi, Israelor koum hodún uore fare fare, moidane moidane bedir billa ói giyé uore. Há? Uddeggi sudu ibilis ókkol, duniyar nuaró de ibilis ókkol, zodi hóra maga no fore, zodi fot dóra no fore duniyait, sai táko na. Buijjó né, ze teknoloji loi ade, Rus ar ade, Sinar teknoloji loi Iran ekkánor estemal goijjé de, Iranor átiyar estemal uddá gorá no foribo háramo. Teknoloji hoddúr power de yián báfo goi. Buijjó né, teknolojir network hoddúr power de yián. Atóne, Tóile Iranor bútore banai de átiyar estemal goille Amerikanottú ehón báfa forélle, to Amerikan hoóde kumpanire more átiyar niyalai de, átiyar hoóde fúrai giyé goi. Monne ekop, monne asé de átiyar honnín, nuclear asé de ri, atom bom asé de ri, pormanu bom asé de ri, hín estemal goille hátom ira Amerikan. Hátom no ne? Bála goi. Assalamu alaikum.